Ya. Vamos a hacer humita. Ya, Magda, ¿qué estás haciendo tú? Esperando choclos. Yo estoy sacándole los pelos. Y el aburto está ahí grabando como nana. Paso 1, pelar los choclos y hacer la hoja. Paso 1, primero hay que cortarlo aquí. Ah, eso. Y ahí paso 2, Ita. Después sacar las hojas y ir hermanándolas. Ok. Ok. Seguiremos con ese trabajo. ¿Qué es lo que es? Ya, bueno, Ita, explica que está Duda. pelando. ¿Cuál es el paso? ¿Cuál es el paso? Ah, no, las cebollas ahora. Pelar las cebollas. Primero está pelando cebollas. Claro. Y después las vamos a picar en la 1, 2, 3 nomás. Ok. Estamos haciendo un video. Ahora procedemos a partir la cebolla para dejarla lista para la 1, 2, 3. De ese tamaño, para antes de que vaya la 1, 2, 3. A la cebolla hay que sacarle la base, así, ahí. ¿Por qué? Porque esto queda duro, no se puede comer eso. Salieron como 40, van a salir como 40 humitas quizás. Pero hay que picar los choclos y vamos a picar la cebolla. ¿En la mini pyme? ¿Sí? ¿Ya? ¿O lo irás a poner así? Ya. Aquí está bastante... ¿Jugo? Sí. ¿Cómo es eso? Leche. ¿No es que el choclo tiene leche? Así que, tip 2, delantal. A ver, esto hay que hacerle unos, Ahí le falta. unos 3 cortes. Porque Ya. después la volveré a ocupar. No sé. Porque uno no va a... ¿Qué? Para no perder nada de choclo. Como ya no le puedes sacar porque está la coronta, se raspa. Así va a quedar la corona. Se pone a derretir manteca más o menos, estos son 100 gramos. Ya. Ahí. En la olla. ¿Y para qué es eso? Eso es para freír la cebolla. Las hojas estas cuando están listas hay que taparlas porque si no se secan, mira cómo quedan. Así Gracias, no, Magda. porque cuestan mucho después para... Ya. Ya. Se derrite la manteca y se le agrega la cebolla. Se le agrega sal, pero eso es al gusto nomás, ¿no? Ya. Estos choclos se ponen para que las humas no se cuezan como un poco más al vapor, no queden tan pasadas de agua, ¿ya? Ya. Porque no es que así te van a quedar de ahí para arriba nomás, Sí. y no con tanta agua, porque si uno las pone aquí, tiene que llenar más de agua todavía. Sí. Y ahora sí. La cebolla. Si se supone que esto debiera estar frío, revuélvelo nomás cosas fritas, pero está medio tibio, está medio caliente. Y el azúcar, y ahora le vamos a colocar sal. Al revés. He puesto pura sal y no azúcar. Nice. Con tomate la puedes comer porque va a quedar ni saladas ni Ya. dulces. Eso fue azúcar. Azúcar. Ya. Y están poniendo agua a las ollas. Malo, explica qué es esto. El agua para cocer las humitas
¿Ya? Que tape, más o menos, que tape un poco más el agua a la coronta. ¿Ya? A la mitad. Espérate, ¿cuánto tiempo se tiene que cocinar? ¿Sabes qué? ¿Qué? Que esta cosa yo no sé. Mira, fíjense bien en el color que tiene la hoja. ¿Ya? Verde. Ya. ¿Ya? Cuando están cocidas la hoja está amarilla. Ok. Porque antes, yo me acuerdo que la gente se tiene que ser bien cocido. Lo tenían 1 hora y media, 2 horas. ¿Ya? Pero yo después, con mi experiencia ya, me he dado cuenta que, ¿por qué los choclos cuando uno compra dice 5 a 10 minutos? Ujú. Yo no sé, pues yo las dejo hasta cuando están amarillas las hojas. Ok. Llándalo. ¿Cómo quedaron las humitas? Exquisita, ¿Sí? en su punto. Ya, que lo disfruten. Chao. Mis chanchitas.